faribá né? Allar nobiye formadde, حب الدنيا وكراهية الموت. Uán óde duniyar muhábbot, dui nombor or maze moronore naposónd gora, ek nombor or maze duniyar muhábbot. Añárar Ruáingga ólor bútore ekka ekka dhukké né náki beci dhukké bái? Musolmanor jamaat ól, duniyar muhábbotore mufassirin keram ókkole formadde duniyar muhábbot tin prokar. Ere bútottún malamalor muhábbot, dui nombor or maze maiyafuaindor muhábbot, beci beci biya goríbolla buli ere saibo, uggwá biya gorí 3 mac ani rakí ere sai félai ar uggwá biya goríbo. Endilla maiyafuain for ói zaibo, manúic ókkol don sompottir for ói zaibo, tiya foicár for ói zaibo. Endilla tin nombor or maze komotar for ói zaibo. Tinnán jinisor mani óilde hubbud duniya, duniyar muhábbot mani maiyafuaindor fise fise dóra cúru goríbo. Dui nombor or maze komotar for ói zaibo, pawaror for ói zaibo, tin nombor or maze malamalor for ói zaibo. Musolmanor jamaat ól, añárar Ruáingga ólor bútore ín aiccé né náki no aiyé, hoó sai? كما فضل مكانا على مكان. وإنسانا على إنسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد له ولا ند له ولا مثل له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن أعبد الناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قلب محمد في القلوب. Muazzaz hazirin, kabile ehteram, hazrate ulamaye keram, murubbiyane ezam, Allah pak porwardegare alamor lakó kuthi cukor, ze Allah pak porwardegare alame añára fottek zonore kessú Kuran ar hadisor hotá hoibálla ar fúnibálla ze toufik diye, yíanottái añára fottek zone ekbar ucco awaze, boro awaze, ekhlasor sáte kolimatul cúkur adai gorí, alhamdulillah. Arekka boro awaze hoi, alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajdare Madina, jigar gushaye Amina, Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khatamul Anbiya, Fakhrul Anbiya, Shafiul Muznibin, Sakiye Kauthar, Shafiye Mahshar, do jahan ka sardar, Aqaye Namdar, Madina ka tajdar, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran ar hadisor hotá hoibálla ar fúnibálla Allattún kobul gorá fore. Hattún kobul gorá fore bái? Allattún kobul gorá fore. Allah zodi kobul goré de óile Kuran hadisor hotá hoito fare ar fúnito fare. Sáhebe dawotor fokkottún signal diya giyé. 10tar baire zaile somossa asé, hoódde. Ei hísabe lara sara goitte goitte somoi beci giyói, zai hók, zeddur asé eddur or maidde añára ekhlasor sáte hoidde óile, fúnidde óile, Allah hom somor maidde yó zibonoré fit gorí fare de endilla Kuran hadisor hotá hoó fare né naki no fare bái? Allah añára beggúnore iklasor sáte fúni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Añárar Rohingya ókkol ekka hoctho né náki beci hoctho? No mato ba. Bout beci hoctho. Rohingya ókkol hoctho de yíanor maze honó sondeho nái. Keén hoctho? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam 1446 bosór age, 1446 bosór age, sáhaba keram ókkolore sámne rakíyore uggwá hádis boyan goijjíl, uggwá ekkán hotá hoil, yíanore añára hádis hoi diya. Ze hádis sóa boyan goijjíl, hádis íba Abu Dawud Córifor maze asé, Buhári Córifor maze asé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sáhabi Hozrot Anas rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayat. Tañí formadde, sáhaba keram ókkol endilla mojlisor maze boiccé de somot Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore sámne loiyóre hoódde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Añára Rohingya ókkol hoddúr musibotot así. Allar nobir dhík lar diya loiyóre, añára loiyóre mil asé né, yíanor age research goijjum hádisor maiddome, gal farattú no. Yar baade íntun rahái faibálla buliyóre ki suzuk asé, somoi táile yían hoiyum. Incállah, iklasor sáte fúni faribán to? Allar nobi formadde sáhaba keram ókkolore sámne loi, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ó sáhaba keram ókkol, en kessú ummot ókkol aiyón nan ekebare hásé, añár ummot ókkolottún en kessú ummot ókkol aiyón nan ekebare hásé. Tar mani en ekkán zomana aibó, ze zomanar maze en kessú manúic ókkol aibó, ze manúic ókkole, ze ummot ókkole, añár imandar ummot ókkol zetará táibo, tarare furai felaibálla buliyóre, tarare kotol goríbálla, duniyattún céc gorí dibálla buliyóre, ekzone arekzonore ebabe dhakadhaki goríbo, zendilla niki dostorhánar maze hána redi gorédde óile. Ek báiye arek báiyore dhakadhaki gorí, ó boro bái, ó hafez sáheb, ó imam sáheb, boiyóre hái felaiyó na, thánda ói zargói, toratori boiyóre céc gorí di felaiyó na. Zodi hána bec óiye de óile, endilla manúic zodi hom óiye de óile, ekzone arekzonore dhakadhaki goríyore, mobail gorí, fon goríyore, beggún redi goríyore, hána ín céc goríbolla zeén niki cesta gorí. Allar nobiye formadde, añár ummot ókkol zetará imandar táibo, tarare yó céc goríbolla buli, beiman ókkol zetará táibo, tará afosor maze dhakadhaki goríyore céc goríbolla cesta goríbo. Musolmanor jamaat ókkol, babe tafaul ziba asé, ibar maze ekkán mucarakotor mani asé, tadaa. Afosor maze dhakadhaki goríbo. Ekzone arekzonore dhakadhaki goríyore, ummot ókkolor bútottún zetará imandar táibo, tarare furai felaibálla buliyore cesta goríbo. Musolmanor jamaat ókkol, sáhaba keram ókkolor bútottún uggwá sáhaba keram tíyai hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, óne to hoilen, añára zetará imandar e somot maze táiyum, añárare to céc goríbolla buli ekzone arekzonore dhakadhaki goríbo, 47 uggwá hom óiye de óile aníbolla cesta goríbo." Musolmanor jamaat ókkol, Arkan to sáriyoré aigílam boi, Arkan dec sáriyoré aigílam boi. Onorar Busidong hárir maze Gudam fara ziyán asé yíanor maze beci maramari soillil. Sáheb bazaror maze beci maramari soillil, beca beci maramari soillil. Ebar or maze Naikkandong hoódde yíanor maze beci maramari soillil, beca beci Ruáingga ókkolore cóhid gorí felailó. Añárar Mondur hárir maze tulatuli ziyán asé yíanor report loi sailam de. Añára to 2012 ttún loti Bangladecor maze lekafora gorí report loi sailam de manúic ókkolottún. Tulatulir maze manúic ókkol zettór maze beggún nizor nizor góror maze asé, department ókkol zaiyóre hoódde, ónora beggúnore saik gora forer, ónorar góror maze baki asé, beggúnore soror maze nelaiyóre bua gorai. Military hozzon hom accíl de unolla buliyóre Boni Bazar Nemrer maze kerni gorí, ar hozzon daki aniyóre 47 hoggwá hom accíl de. Unnún beggún furon gorí baade, tulatulir báiyain zetará asé, tulatuli baade, onor diyol toliyar baade, gar tobiliyar baade, Cátkinna fara, arar fara. Tulatulir báiyaindóre hoódde, tuáñrar góror maze baki asé, tuáñrare baire nizai rakiyum, añára gór saik goríyum buli hoiyóre. Bairor soror maze bua gorai baade, Boni Bazarottún military hozzon hom accíl un daki ani baade, 47 zin homti accíl in furon gorí baade, sair dhagottún tiyaiyóre musolmanor jamaat ól. Brush fire goríyóre tulatulir báiyain, bafo mara giló, mayo mara giló, fuain sain mara giyé. Report loi sailam de, ek góror maze 12 zon, 13 zon uddá ekebare cóhid ói de asé. Allar nobiye hoóilde, 1446 bosór age hoóilde, "أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها." Allar nobiye hoóilde, yián kessú ummot ókkol ekebare aiyónnan hás óiye, zine tuáñrare céc goríbolla buliyóre. Dostarhánar maze hána redi goríle zeén niki dhakadhaki goríyóre céc goríbolla cesta gorí, endilla tuáñrare yó kotol goríbolla buli, cóhid goríbolla dhakadhaki goríbo. Buijjó né naki no goró bái? Sáhaba keram ókkolor muúntu zettór maze hoóilo, sáhaba keram ókkolor bútottún ezzon tiyaiyóre hoódde, "يا رسول الله، ومن قلة نحن يومئذ؟" Ya Rosulallah, e somot maze añára beci manúic hom óiyum de, tolla añárare céc goríbo de Allah. Endilla kafer ókkol zetará bedini táibo, tarar cóngka bec óibo, tarar manúic bec óibo, añára hom óiyum de tolla. Sairó dhagottún gras goríyóre añárare céc goríbo, tarar loi añára no faijjum. Manúic hom óiyum de añára. Añára manúic hom ónor harone añárare gras goríbo de né, brush fire goríbo de né, añárare dostarhánar hána céc gorí fán, ekzone arekzonore dhakadhaki goríyóre zeén niki hána céc gorí felaito sá, háiyóre céc goitto sá, bedini ókkole añárare yó sairó dhagottún brush fire goríbolla buliyóre, ekzone arekzonore dhakadhaki goríyóre céc goríbo hoódde. Ya Rosulallah, añára manúic hom óiyum de tolla añárare céc goríbo de. Eén hoóire sual goijjé de hátta bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún. Añí ekká gofagofi hom gorí. Zodi eddúr no faiba na, hádisore ekká buzái dibálla cesta gorí di. Gom gorí matá di buzá foribó. Añára hoddúrot así de yián dahái diya. Yá ekkán musibot faiyí né naki no fai? Ín ki yá naki aró 7 bosór age ói giyé goi? 7 bosór age ói giyé, kún obala manúic? Onor batac aró haçe gélom. Keén hoiyé de ba? 7 bosór age ói giyé goi, Allar nobi hoiyé de ekkán failam. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ومن قلة نحن يومئذ؟" Ya Rosulallah, e somot maze manúic hom óiyum de tolla añárare engori brush fire goríbo de. Allar nobiye hoódde, "La, tuáñra manúic hom óiba de noó, bolke manúic beci óiba. بل أنتم كثير, bolke tuáñra manúic beci óiba." Ya Rosulallah, añára to manúic beci, beci óiyum buli hoór. Sáhaba keram ókkolor dilor maze uggwá sual ailó, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, manúic hom óiyore fiça háitam buli monore buzái faritam. Añára manúic beci óiyum buli hoilam, fiça yó háiyum buli hoór, añárare gras goríbo buli hoór. Ya Rosulallah, buzí no faillám, añára buzí no faillám, manúic bec óiyore tarár loi kiyólla no fariyum de. En hoiyóre sáhaba keram ókkolor dilor maze uggwá sual ailó. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame talibe elom ókkole buzíbo, suale muqaddaror juab bóli hoó zai, tarár dile dile ze uggwá sual aicé, íbar juab dite de. Ó sáhaba keram ókkol, manúic bec óiba, tuáñra manúic bec óiba, bal antum kathirun, walakinnakum gusaun ka gusais sail. Ya Rosulallah, añára manúic bec óiba de kiyólla felaiyum de, en hoibo de, yíanor juab didde. Walakinnakum gusaun ka gusais sail, tuáñra manúic bec óiba de asár dholor fezar moto óiba. Musolmanor jamaat, zetará Busidong hárir así, onora beggúne hoit faro. Atta bogolittún óite loiyóre, Hanzi asé onor, Fati asé, Butaccong asé onor, Pondoprang asé onor, ke hoó de Gufi asé, Tami asé, Kettilla óite loiyóre. Onor Narancong asé, Firhali asé, onor Lammiyafara asé, endilla Morissabil asé, Saheb Bazar asé, Pondoprang asé, Noiyafara asé, Mokbil óite loiyóre, beggúnor facottún facottún ekkán ekkán sóra giyé né náki no za bái? Hátiyar sóra ziyán asé, yían nan uottú óite loiyóre onor Busidong foijjonto soli giyé goi de. Yíanor maze notún notún faní aiyé dóile, endilla udinor maze añárar baf bái ókkol endilla bañc háitto zade. Bañc hári baade againna félai di beli, gujjainna félai di baade bibinno dóronor fata futa foriyóre zettót maze thalai táki. Notún notún baira laimmé dóile, onor fata inor maze zin uye dóijjil ín beggúnore sossorai zettót maze lamai feli. Hátiyar hálottún ze somosto feza ókkol uottún uottún baci zai, endilla añárar furma hálottún zin feza baci zai. Hono fezaye en hoi fare né, añáre kiyólla lamar mikká loi zor, tolloi mamla goijjum. Hoi fare né? No mate do. Allar nobiye hoiye de hotá iyan hondilla soya, gom gori báfiso. Añárar Cátkinna farar zetará así, baire curuttún zodi 1 gonta somoi zodi fai dóile, cúndor gori hosi mali batac baiye dóile 1 gonta somor maze fura bosóror fura fuza goi. E somor maze hono fezaye en hoi faijjil né, añáre kiyólla en gori dóri felor, añáre kiyólla furai di felor hoi faijjil né bái? Zodi fugottún batac bair dóile, hosim mikká loi zar dóile, fonzir gullai dóri feler dóile, tula tullai dóri feler dóile, ayes sojjai dóri feler dóile, onorar naran singa bainde dóri feler dóile, bisar dibar no bái. Fare né? No fare. Zodi nisottún zuar ai baade uor mikká loi zar goi dóile, zuar loiyóre bisar muamala gori fare no bái? No fare. Allar nobiye hoódde, notún notún baire laimmé dóile, zeén niki hálor maze feza baade kessú dahá no zai. Allar nobiye formadde, tuáñra bal antum kathirun, manúic bec óiba, manúic bec óiba. Walakinnakum gusaun ka gusais sail, kintu tuáñra dholor fezar moto óiba, dholor fezar moto óiba. Ó Ruáingga báiyain, Busidong hárir báiyain táile, alhamdulillah. Añárar Mondur hárir báiyain táile, Tumburur hárir báiyain táile, gom gori funibálla cesta goriba, buzibálla cesta goriba. Añárar Ruáingga ólor uore hottóttor musibot sónna, Nagamar dadai bóle, Butaingar dadai bóle, 92 dadai, 2012 dadai, 16 maze dadai óile, yar baade 17 maze dadai óilo. Ekbar daiyóre Bangladecor maze aiyí, abar Bangla sorkare zettót maze kule far gorai de, abar farai de, abar kintu durai de kule aiyí. Zeén niki endilla feza ókkol hál bai dhol bai zadde somot maze, hosim ali batac baile bad dóile fuddakka soli zai, fuddakottún batac bad dóile hosim mikká soli zai. Endilla añárar Ruáingga ókkolore yó Bangla sorkare durai de Bormat, Borma sorkare durai de Bangladec. Allar nobiye hoiyé de hotá yián zorra forimane bec kom asé né? No mate to? Buza foribo gom gori. Allar nobiye hoódde, "Walakinnakum gusaun ka gusais sail." Manúic bec óiba, kintu dholor fezar moto óiba. Dholor maze zeén niki faní aiyé dóile feñsa bec, kintu hono dóronor pawar, cókti, kepasiti, kudurot no táke. Allar nobiye hoódde, tuáñra yó dholor feñsar moto manúic bec óiba, kintu pawar no táibo. Añárar Ruáingga ókkol endilla, onor ekkán nala saf goríle duwa mara fa zai. Rasta mai honodin endilla faka rasta mai za no zai. Añára bekkún sinta gorí sai na, kemfor maze thenga thenga baron manúic, onor rasta saileyó manúic, elakar maze saileyó manúic. Kintu pawar nai, hono dóronor cókti, kepasiti nai de Bormar maze zaiyóre táibolla. Zuddo goríbar moto tiañ foicá nai, galor etebare yó pawar nai, endilla bolor etebare yó pawar nai. Zeén niki dholor feñsattún pawar nai, añárattúno pawar nai, musibot aiccí. Allar nobi 1446 bosór age hoiyé de hotá yián aiccé né naki no aiyé? Yá hoó né musibot? Nazir Uliam zaibar cómot añí. Hoó né yá? Añár hotá buzá zar né, buzí faron né hotá? Hoó né musibot? Diyan. Tin nombor or maze Allar nobiye formadde, "ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم." Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram ókkolor samne loi hoódde, e cómot maze zin imandar táibo, tarár ekkán ruh kafer ókkolor kolbor maze accíl, yián Allah bair gorí felaiyóre, 100,000 musolmanore uggwá kafere sair ekka fak garaibo. Musolmanor ekkán ruh kafer ókkolor kolbor maze táke, ruh buzó né? Ahammodiya madrasar maze foijjé de bout huzur ókkol táibo yá. Formali sahor madrasa ziyán hoóri. Yían or maze ziba mufti sáb accíl, Maulana Siddik sáheb, mufti sáheb, Siddik sáheb ziba muhtamim sáheb accíl, íba uwá honódin endilla uor mikká saiyóre nuáriya. Añí misá hotá hoilé ustar ettó usar gorí zon. Uor mikká sai nuáribo, en mikká sai ar zen goríya. Honó uzur loi madrasar maze no mate, honó fuain loi no mate, madrasar maze fura bosór céc ói zagói de, fuain mati faribó durar hotá. Onor prai 24 óite 25 zon moto ustad accíl de, bout ustad ókkol fura bosór céc ói zagói de uzur loi mati no fare. Endilla manúic íba, añí misá hotá hoilé ustar ettó usar gorí sai. Ei manúic íbaye honódin honó uggwá fuare bari maijjé diyo nai. Honíkkare gét gerai diyo nai. Tarforeyó mufti sáheb madrasar geiṭottún gólibar sáte sáte uzur tarayó nizor zagat nize aine asé né nai fán gorí táke, fuain sáine nizor zagar maze nize asé né nai fán gorí táke. Mare né? Mare. Mare hoiyé niki añí? Mare né? No mare. Dóñk de né? No de. Gét gera né? No gét gera. Hondilla isa masor les furi hái no zane zendilla. Íbaye no mare, no gét gera, dóñk no de. Tarforeyó íba goríle bekkún nizam. Ustador moto ustadore dhorai, fuaindor moto fuaindore dhorai. Endilla no mari, no gét gerai, dóñk no diyóre dhorare, íbare hoó de ruh. Íbare ki hoó? Monot táibo na, íbare ki hoó? Ruh hoó. Eibar Arobi bácar maze mahabatun hoó. Ki hoó bái? Mahabatun. Allar nobiye formadde, musolmanor ekkán ruh kafer ókkolor kolbor maze asé. Musolman deile kafer ókkolottún thor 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 ki ói zagói? Hamani cúru ói zagói, lari saran cúru ói zagói. Endilla ekkán ruh, musolmanor ekkán ruh kafer ókkolor dilot asé de. Allar nobi formadde yían nam bair gorí felaiyóre, uggwá kafere cót cót musolman ókkolore kabu gorí, kontrol rakíyore kotol goríbo. Hone hoiyé de? No mater ki hoiyé de? Allar nobi hoiyé de. Allahu Akbar. Allar nobi formadde, "ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم." Musolmanor fokkottún ekkán ruh kafer ókkolor dilor maze asé, musolman deile dhor lagani. Musolmanor jamaat ól, Allar nobir zomanar maze Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu boro musolman né naki cóto musolman bái? Boro imandar né naki cóto imandar? Añára onorar moto dari eraiya imandar no. Añára onorar moto suru goróinna imandar no, añára onorar moto benomazi imandar no. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure kafer ókkole deibar sáte sáte hátor maze bóle hañfani cúru ói zaito, toluwar táile toluwar meçit fori zaito. Subhanallah, subhanallah, mane, era alhamdulillah hoó niki? Subhanallah hoó de. Allah, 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 Allah. Notun notun aiccí to, onora notun, añí notun, ekka ekka cíki félai bandire aste aste. Subhanallah hoile sóob né naki guná? Sairé wa, sóob né naki guná? Subhanallah mane ki? Sabbahtu subhanaka. Bekkúne mili hoó de, sabbahna subhanaka. Ó Allah, tor pakizogi boyan goillám, añára bekkún mili hoó de subhanallah hoó na bái? Ar ekkán hotá asé, subhanallah ekbar hoile jonnotor maze uggwá Allah gula galar gas toiyar gore bóle, subhanallah hoó na bái? Ya goi, ya subhanallah hoó na bái? Aró goi ya. Dekón na ki obosta? Allar pakizogi boyan goille Allah ekka kúci óibo naki beci kúci óibo? Allahu Akbar. Hozrote Yusuf aláihis salatu wassalam, nam fúinno né? Dekón na, bela miya farar né naki Firhálir? Allahu Akbar, ibar Allar boro dóronor uggwá Jolilul Kodor nobi. Boro cúndoror odikari Hozrote Yusuf aláihis salatu wassalamore Misiror bazaror maze nizaiyóre besibálla tullil de, ekka ekka fúinno tuinno mone de. Ekka cúndor naki beci cúndor? Beci cúndor. Córno rufa di diyóre kinto gille Hozrote Yusuf aláihis salatu wassalamore. Yusuf aláihis salatu wassalam zettót maze Misiror bazarot tulilo, manúic ókkole córno rufa di diyóre kinto, subhanallah, bái, ar ki diyan dahái diya. Hozrote Yusuf aláihis salatu wassalamore tuli baade bibinno maincé bibinno jinis loi kinto zar. Buri uggwá giyé. Ki lora loi? Mane mater ga. Hudar loi ale, cér koi dena bonan. Ó Allah, tui enken failla santara lotkai dila. Raitor nici táiye din zori, mori zargoi tui hudar dori. Ó Allah, tui enken failla andaiyare damaki dila. Tiya sinir soge no saiyori, mori zargoi tui hudar dori. Soge no saiyori, tiya sinir naki no sine, uto balang nere gori anto kobostano gujja zai, saiyan arar arar uggwá azad, adu salam modda. Tulor uore boiyor uggwá no magiya, aijja cukkurbar de, borkot uggwá hoó de uggwá no dóko, iba arar arar, Abdus Salam modda. Cúndor gori aiccí, magite magite gola báñgi giyé de. Iba cér foille, saita boitto. Allah dara boro dara buzibi de hácorot, nomaz dowa sára tora zaiba kini jonnotot. Allah dara boro dara ke buzibi de hácorot. Abdus Salam modda gaite de. Iyan hoó de cér. Ó Allah, tui enken failla andaiyare damaki dila. Tiya sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dori. Yusufore nilam dilo Misiror bazar. Nilam sino na? No mater ka? Nilam sino na? No sini, gorom de. No sine. Nilam mani zaga ekkán loiyóre zaga, ó onno ekkán jinis, ekkán mochúr zagar maze zaiyóre hoóibo. Iba iye zaga wala iye hoóibo de, añár zaga ekkán 40 lak, en hoóibo. Onekke 40 lak dóiya asó né, ezzone hoóibo de añí así. Abar hoóibo, 45 lak, en hoóile 45 lak thík asé na, ezzone asé na saibo. Ezzone hoóde añí 45 lak diyum, en hoóile abar hoóibo 50 lak, en hoóile matro 50 lak thík ezzone asé na saibo. En goitte goitte ekkán 40 lak thík zaga 40 kuthi dur zagói asé, ibar hoóde nilam. Ei Yusuf aláihis salamore nilam dile hoçé? Misiror bazar. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bore rufar bore hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gille Misiror bazari, mori zargoi kudurotir dori. Ó Allah, tui enken failla cantara lotkai dila. Raitor nici táiye din zori, mori zargoi kudurotir dori. Burire hol bái bandar otto maincé. He, hol kolot de. Furan holot de bar no far, notun hol kolot de re. Hara hol de. Burire hol de. Ere ekkussa ekkussa cór no lai, ere Yusuf ar namar, ere futalla rakkán kela mara de. Buriye hoó de, burare hañsani no cíkas, bura iba hañsite hañsite mori zargói de, ere hañsani mara de. 1 minitor maze 60 bar hañse de óile, manúic iba sekene hobar hañse? Sairi bar. Ekbar iri, 1 sekend ekbar hañse de re, 1 minite 60 bar hañse de re. Ibare zai, ere zai, ekzone furinna hoó, bái, hañsani cíkar bole. Kulluk, kulluk hañsani cíkar. Ei, hara hañsani cíkar de. Añí minite 60 bar hañsi de. Zeto item, zeto dhoilla, zeto dhoilla gorí hañsa fore. Bekkín hañsi de, hara hañsani cíkar de. Buriye hoó de, hañsani no cíkar añáre keno? Yusuf iba bedami niki, futar lora di faiba niki? Maincé hoó de. Buriye hoó, Allah pake elan goilló, hone hone kinto gilo, tarare guná maf goribo Porwardegari, mori zaigói kudurotor dori. Ó Allah, tui enke failla, añdayare demak dila, tiya sinir soge no saiyore, mori zaigói kudurotor dori. Ei Yusuf aláihis salatu wassalamore Misiror bazaror maze nizai baade Azize Misire bec gorí cónno diyóre ki goijjil? Kinnil. Azize Misire kini baade zettót maze górot nilo, Zulaiha ziba asé bóle Azize Misiror bou. Tofsiror kitabor maze lekédde, honódin bóle Zulaihar lói dahá gorí no, abar dahá mani buijjó to. Dahá to hoitó din goré. Dahá mani buijjó na? Entek accíl Ingrazi hoitó buijjó malla manúic ókkole. Mani honó dóronor bebohár gorí no fari, har bou óibo de tolla. Are ba, nobir bou óibo de. Yusuf aláihis salatu wassalam zettót maze Azize Misiror góror maze loi zonor baade musolmanor jamaat zettót maze somoi haçar, Yusuf aláihis salatu wassalamor uore endilla Zulaihar nozor fori giyói. Baitta gorí hoi onorare zettót maze nozor fori giyói, bibinno dóronor koucole firaibálla buli sail. Yusuf aláihis salatu wassalam Allah pak Porwardegar alomor nobi de Allah, Allah pak Porwardegar alom Yusuf aláihis salatu wassalamore 100% basai loibo bái. Ek din na zettót maze sát dorozar bútore loi zaiyóre zettót maze endilla háraf ham goríbálla mojbur gorá cúru gorí dilo. Allah pak Porwardegar alom etún maze bóle Jibrail aláihis salatu wassalamor maiddome icára gorí dilo. Icára zettót maze gorí dilo, Yusuf aláihis salatu wassalam muúmikká zettót maze aibálla hoilo, boro boro tala ókkol dhan dhan kúli za cúru gorí. Aite, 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 zettót maze 7 nombor dorwazar maze aiyóre forilo. Azize Misiror muúntu fori giyói Zulaiha loi Yusuf loi. Azize Misire hoódde, tui eçé engori engori goródde na? Hé, zettót hoói Zulaiha ye hoódde, tuáñr bouwore endilla endilla goittó saádde. Hé, zettót maze hoóilo, Azize Misir ziba asé, íbaye nizor bouwor hotá dóri dóri musolmanor jamaat ól, Yusuf aláihis salatu wassalamor musolmanor jamaat ól endilla ziyolor maze dhukai dilo. 10 bosór zettót maze furailo endilla onor e decor Misiror ziba baadcá accíl, ibar maiddome neelibálla zettót maze hóbor fathailo, Allattún yián fosóndo no lagiyóre, aró 7 bosór barai dilo, 17 bosór foijjonto ziyolot accíl. Ho bosór accíl? Baicca baicca gorí hoóiddiya. 17 bosór zettót maze ziyolot accíl, musolmanor jamaat, ze somot maze onor Azize Misire dóri felaile, somot maze Yusufottún fusár goríbo de, "Ó Yusuf, tuáñttú endilla háraf ham no goró de endilla honó sakkí asé né?" En zettót maze fusár goríbo. Yusufe hoódde, "Honó dóronor sakkí nái, honó dóronor sakkí nái." En hoibar sáte sáte Jibrail aláihis salatu wassalam aiyóre hoódde, "Ó Yusuf, den facor rumor bútore uggúa masum bacca théng théng hañdedde, íbar mikká icára gorí dahó. Tuáñlla bóliyore masum bacca íbaye Allar hukume goba dibo." Allah saile fare né? Allah fare né? Duniyar maze tinnó fuaye dhulunor táite sakkí diye, subhanallah, hoó na bái? Ere bútottún Yusuf aláihis salatu wassalam lla, íba Zulaihar boin fut, har boin fut? Zulaihar boin ere beraite giyé de, gura fua ibáre rumi batase, Yusuf alaihissalatu wassalamore loi zarar de, muúntu zaibar somot te, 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 te hánda cúru goijjé. Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam icára gorí hoódde, tuáñr cakki íba bóli hoó, tuñí zettór maze icára goríba, masum bacca íba tuáñlla bóli cakki dibo. Subhanallah. Dui nombor or maze Hozrote Isa alaihissalatu wassalame cakki dil duniyat táite. Tin nombor or maze Juraij hoóir uggwá Bonu Israilor abed, íballa bóliyore hána Kaba báñgi felaiyore zettór maze zenar tuhumot lagai, Juraij olla bóliyore uggwá masum bacca, ziba zenar fua óil, íbaye cakki dil hoóiye. Tinnwá. Allah saile fare naki no fare? Yusuf alaihissalatu wassalam zettór maze icára gorí deháilo, Azize Misir hoódde masum bacca uggwáye keéngoríyore cakki dibo? Yusuf alaihissalam hoódde Allar hókume cakki dibo. Mojlis gorónor baade musolmanor jomaat ól, Azize Misire gura fua íba anilo. Icára goríbar cáte cáte hoódde zodi endilla Zulaihar kurta zodi fisottún fara ódde óile, Zulaihar kurta zodi fisottún, Yusuf alaihissalatu wassalamor kurta zodi fisottún fara ói táke de óile, etún maze buzí loiba de Zulaiha ziba asé íbar hosuri. Ar zodi Yusuf alaihissalatu wassalamor kurta zodi muúntun fara ói, buzí loiba de Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamor hosuri. Hotá yián hone hoiyé de? Ín Kuran Córifot asé nái, gom mari de no, hone hoiyé de? Masum bacca íbaye hoiyé de. Ama said gorí saádde Yusuf alaihissalatu wassalamor kurta fisottún fara. Subhanallah, hon na bái. Yá hosur bol hone hoiyé? Zulaiha ye. Tarfore yó bouwor hotá dóri 17 bosór jel hára, ho bosór? 17 bosór. 17 bosór baade neeliyóre zettór maze onor Misiror badcá bonilo, ortomontri bonilo. Ó 7 bosór rañçor cómot zettór maze aiccé, decítte manúic ókkolore tran der, ki der de? Tran, tran hoilé buzó to, háiddo der, sorkari bábe. Dedde cómot maze uggwá juan bái zaiyóre hoódde ki, hoódde añáre dui berat diya foribó. Hone hoódde? Uggwá juane zaiyóre hoódde juan bái, íba zaiyóre hoódde añáre ho berat? Dui berat. En zettór maze hoiló, ó manager ziba asé íbaye hoódde, "Ói, gal fara hotá no hois, ekzonore ek berat, dui berat din no fare endilla, permission laibo, ejazot laibo." En zettór maze hoiyé, ejazot hattú lowa foribó? Hoódde Yusuf alaihissalatu wassalamottún, íbar bafottú lowa hoódde ejazot. Gorom de manúic íba, hoicca fua íba gorom. Bafottú lowa ejazot. En hoiyé. Zaiyóre hoiyé, "Ya Nobi, aye Yusuf," hoódde endilla endilla uggwá manúic aiccé, íbaye hoódde ek berat dito saiyé, no loó, dui berat kúzo hoódde. Onottú ejazot lowa foribó, hoódde lobói, onor bafottú loito hoó aró. En hoiyé de íba honna sai dhak gocái. Kene de, hoódde añáttu dui berat laibo. En hoiyé de Yusuf alaihissalatu wassalam hoódde, "Thík asé, íbattú dui berat lage de óibo, góror maze sodosso bec de óibo. Ei hísabe dui berat dóu goi na." Manager ore hoilo de, "Ín nongor thánda matái buzí hotá, subhanallah, are ki laf diya buzái di." Dui berat zettór maze diya, abar hoódde hoódde ar berat diya óibo. Dekón na, añc faite faite tulli zuma hoódde ar berat maze diya, endilla óiye de. Hoódde ar berat diya óibo. Ar berat zettór maze diya hoile Yusuf alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó juan bái, ki somossa? Tuáñre dui berat kúzzo, dui berat di to abar kúzor diba, to no buzilam." Hoódde, "Kiyólla kúzi de yián tuáñre han fúccani gorí ore hoó foribó añáttu." Subhanallah, no hoiba na bái? Yusuf alaihissalatu wassalamore dhakiyóre hoódde, hane hane bazaiyóre hoódde, "Ó Yusuf, añí hon sinnós né?" Hoódde, "No sini to." "Añí hon no hoi faron né?" "Ó, tore, tuáñre zettór maze zenar tuhomot lagai, e cómot maze uggwá dhulunor fua, Zulaihar bóin fut, the the hañdir din din aiyóre, kurta fisottún fara ódde óile, Zulaihar hosuri muúntun fara ódde óile, Yusufor hosuri, said gorí risas gorí faillí, fisottún fara, tuñí basi gila goi de, tuñí nirduci óila de, forottún zaiyóre tuáñr barat zahér óille, ze fuar maiddome, fua íba aziya 17 bosór baade juan boinní de, tuáñre tran laiccé de, añí tran kúzir de óile, tin barat kúzile kiyólla tuáñr samila gorar de?" En zettór maze hoilo, Yusuf alaihissalatu wassalam hoódde, "Tuñí añár fakizogi boyan goijjíla de uggwá fua, tuáñr tin barat keno, fañs barat keno, za lage ta lo, tuáñlla bóli aziyar gudam gura kúla." Subhanallah. Añár fakizogi boyan goijjíla de. Yusuf alaihissalatu wassalam. Ebar añára subhánallah hoiyí de, sabbahtu subhánakar maáni óilde, ó Allah, tuáñr pakizagi boyan goillám de. Añára zodi Allaré hoóidde óile, ó Allah, kemp tirir maze, bángasura mikká ekkán mosjidor maze boiyóre, goromor maze fen ten muúntu uggúa accíl de, fisottún ei fen ten no accíl, tarfore ei leça mikká mor uggúa aiyóre muúntu hotá hoóil de, ín fúnilam de, maze maze subhánallah hoilam de, íbar maáni bóle sabbahtu subhánaka, ó Allah, tor pakizagi boyan goijjílam de. Eén zodi kiyamotor maçot Allaré hoóidde óile, Allar hozina Azize Misir, onor Misiror ze gudam asé tor, náki somosto duniya Allar? Ahérat hár? Allar. Allah zodi hoódde óile, ó banda, leça moloi íbar muúntun zaiyóre subhánallah fañs só bar hoóri de, 10 bar hoóri de, yían loi tor loi razi óiyore, aziya kiyamotor maçor maze toré hoilam de, añár hozinattún tottún za loite mone hoó ta lo. Eén hoódde óile, ó kemp tirir báiyain, tuñí zodi subhánallah no hoiyóre garor maze tala mari ere de óile, kiyamotor maçor maze tuñí faiba na? Keén hoó foribo? Namate wa subhánallah hoó foribo. Etolla hoóidde, hotáye hotáye taajjub mikká hotá óile subhánallah cobdo hoiba. Ín wayes ókkole, bokta ókkole, uzonolla buli subhánallah hoó bade, eén mone gorí ek subhánallah hoó. Añár uggúa bokta estari rai, tiyada bosór, añí waz gorí de bosór de 3 bosór uiththé diya. Moloi diya 4 bosór furadde diya. Tóile waz gorí de 3 bosór uiththé diya. Taá notun notun waz gorí de uggúa dhoóñr bokta, añárar Arkanor nam no dóri na. Dhoóñr bokta mane abar hámaha dhoóñr duizon asé, ere bútottu zanain, molain, mone no goijjó. Honó uggúa bokta ere nam kiyólla ditam gibot ói zaibo. Íba iye añí hotáye hotáye subhánallah hoó de. Yían Allah bóle hoó de, zeén niki hoó de wayes ókkole ek házar subhánallah hoó de ín eriya. Eén, íba yá, eéñtte subhánallah no hoóito. Edin na wazor maze duizon mati hoijjí, saidde íba iye fottek hoóre hoóre subhánallah hoó. Añí hoóidde añáre ettá serail di, aziya íba iye ek házar subhánallah hoó. Asóle subhánallah hoile laf ne náki gunári? Laf ne náki gunári? مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Yusufore Yusuf banaiye de Allah, Yusufore ortomontiri banaiye de Allah, Yusufore gudamor malik banaiye de Allah, Yusuf alaihissalatu wassalamore cúndor banaiye de Allah, powerful banaiye de Allah. Íbar pakizagi boyan gorí zodi fura gudam zodi gosái di félai de, Allar pakizagi boyan gorí de, kiyamotor maçor maze Allar hozina gura gosái no dibo na. Subhanallah. Subhanallah hoite saile galat tala mari ere to. Allah añára beggúnore galat tala kúli félaibolla toufik dan, ekbar mukbara gorí, amin. Ho nombor musibot solodde Rohingya ókkolor? Tin nombor solodde Allah, Allar nobi formadde, "ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم." Musolmanor fokkottún ekkán rog kafer ókkolor dilor maze accíl de, yían nan bair gorí félai, ekzone 100 zonor loi mukabela goríbo. Eén hoiyé de hone? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu boro imandar, íba zodi muúntu aiccé de, kafer ókkolor hátottún udda toluwar zori zaito de, ruwabor harone, háibotor harone, maitto de no, dekíle hañfi hañfi óre hátottún toluwar zori zaito. Ek kafer, Yuhudi uggúaye, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure maribálla buli contract loiyóre, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure tuwai tuwaiyóre, zettót maze songsod bobonor maze goille goi, ei daruwan ziba asé íbaye hoódde, thík asé, añárar neta, añárar roisul, ki hoóde, mu'minin ziba asé, amirul mu'minin ziba asé, íba óilde ó forana íba. Eén hoi dahái diyé de, hoçé bóle forana? Songsod bobon ziyán asé, yíanot uçó goi de tok asé de, tok ítar indi gúm giyé de bóle, subhanallah, hon na ba? Hottór neta íba? Fura ordók duniyar neta. Íba uwa tok ítar indi gúm giyé de. Íba bóle aste aste giyé, kiyólla giyé de, salam dito giyé de, naki mari félai giyé de? Toluwar loi. Daki giyé. Daki zaiyóre engori toluwar nelar de. Átor maze lari salan cúru ói giyé. Subhanallah, subhanallah. Gir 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 hañfa cúru óito. Hañfite hañfite deikké de, Umar setonot no naki gúmot? Gúmot. Setonot no, setonot óite bóle de yían baáre zai felaito. Subhanallah, subhanallah. Gúmot. Cehera yían deikké diya. Dekí íbar sáte sáte gir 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 hañfi, átottún toluwar tring gorí zettót maze zoriyoré, one nise forilo, Umar rodiyallahu taala anhu tar maze. Ei íba holla, hoó de añí, tui ore kengori hoó de hañfor ka? Hoó de añí onore maribálla aiccílam niya, átottún toluwar zori giyé de, subhanallah. Cóitan, cóitan, cóitan. Ette cóitan dahá zaito. لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى. Umar rodiyallahu taala anhu rastar ek golti bái zaite óile, cóitan bóle arek golti báiyore zaito goi Umaror sualor lore. Subhanallah. Endilla ekkán musolmanor fokkottún kafer ókkolor dilor maze rog ziyán asé. Allar nobi hoódde yián bái gorí berai, ekzone 100 zon, 1000 zon musolman ókkolore kontrol goríyore duniyaittún cóhid gorí felaibo hoódde. Hoóñtte hoiyé de 1446 bosór age. Yá e óite onor 10 bosór age. Añárar farar maze, Mool kela diyé de somor maze, Luntinge aiyóre, añár sóke deikké hotá hoiddin. Sairgúa Lunting aiccé, hoicca fuain Mool kela diyé de, añárar farar maze prai 83 zon moto fuain asé, bekkún hoicca fuain. Zunat forotori. Lunting sair zonottún tin zon asami dóitto goille, Becát Kinna farar bútore, arek zone 83 zon, dhoóñr dhoóñr kela gassón man dhuwala, 83 zon fuain dóre. Íba ki 47, naki 37, naki ki hon hobo? Íba uggúa hoçor moçor mikká engori dóri táikke, aró bái hálar hañsat, furma hálar hañsat, cítkale gonzi gín guwai félaiyóre, uidda muidda gorí boá félai diyé. 83 zon hoicca fuain, ekzone loribálla himmot no goré, ekzone hozon kontrol goijjé? Sairgúa. 83 zon, 83 zon kontrol goijjé de. Allar nobiye hoiyé de hotá yián keñse keñse faa zar na naki no zar? Yá hoó nai musibot? No mate ká, hoó nai? Tinna. Ek nombor or maze ekzon arekzonore dhakadhaki goribo, dostorhána hána céc gorí fán goijjé na naki no goré? Dui nombor ken hoilam? Dórar fáñdar moto goribo, ói ne? In bout age loi to in añárar dada to ói añára. Tin nombor ki hoilam? Rob bair gori felaibo, háibat bair gori felaibo, musolman aró no gonibo, no gonot to, maredde cúdu. Ói ya, tin nombor. Sair nombor or maze Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "وليقذفن الله في قلوبكم الوهن." Allar nobiye formadde, ó sahaba keram, ór somor maze zetará mumin ókkol tákibo, añár ummot ókkol táibo, tarár kolbor maze Allah pak Porwardigare alom ekkán wahan hoiyóre jinis dhali dibo. Añára onora zeén niki wahan mani no buzí, endilla sahaba keram ókkole wahanor mani no buzé. Sahaba keramor bútottu ekzone tiyai hoódde, "قيل يا رسول الله ما الوهن؟" Ya Rosulallah, wahan hoóde jinis no buzilam, ekka buzai dibani. Allar nobiye formadde, "حب الدنيا وكراهية الموت." Wahan hoóde duniyar muhabbot, dui nombor or maze moronore naposond gora, ek nombor or maze duniyar muhabbot. Añárar Ruáingga ókkolor bútore ekka ekka dhukké naki beci dhukké bái? Musolmanor jamaat ókkol, duniyar muhabbotore mufassirin keram ókkole formadde duniyar muhabbot tin prokar. Ere bútottun malamalor muhabbot, dui nombor or maze maiyafuaindor muhabbot, beci beci biya goribolla buli ere saibo, uggwá biya gori 3 mac ani rakí ere saibo, ar uggwá biya goribo. Endilla maiyafuain for ói zaibo, manúic ókkol dhon sompottir for ói zaibo, tiya foicár for ói zaibo. Endilla tin nombor or maze komotar for ói zaibo. Tinnán jinisor mani óilde hubbud duniya, duniyar muhabbot mani maiyafuaindor fise fise dóra cúru goribo. Dui nombor or maze komotar for ói zaibo, poweror for ói zaibo, tin nombor or maze malamalor for ói zaibo. Musolmanor jamaat ókkol, añárar Ruáingga ókkolor bútore iín iín aiccé né naki no aiyé, hoó sai? Aiccé né naki no aiyé? Ere na, aiyére sairgwá biya goijjé. Hoóde bou areggwá sasa, hoóde sairgwá goijjé de na. Eén zettór maze hoiyé, ítara hoóde bera thík asé, iín side gori felaiyum. Kintu uggwá sári felaiyum, añár to uggwá homi zaibo de na. Areggwá gori no farim de. Eén hoi hoi biya gore na naki no gore? Maiyafuaindólla for óiye naki no óiye? Dui nombor or maze dhon sompottilla añárar Ruáingga ókkol ekka for óiye naki beci for óiye? Tin nombor or maze power olla ekka for óiye naki beci for óiye? Mazi bonibolla no goijjé de. Allah añára beggúnore hefazot gorouk, bore hoi amin. Dui nombor or maze hoiye de, wahanor mani moitto no son, ki no son? Añára ya moitto sai né? No mator ká, moitto sai né? Moronore muhabbot goró né? Ó mare, jahazot zaile bóle mori zaiboi, jahazot zaile ki zaiboi? Ye jahazot no zas, jahaz no goris, mori zaibi goi, guli mare. Hoó né naki no hoó? Añí ibar uggwá sual goijjum. Manúic uggwá bóle háram mani mas saite ki? Ki mas saite ki eta? Hálar maze no loiyóre doriyar maze mas saito giyé. Te abar murubbi gom gorí hotá iín buzíyo na, hoiddin matár maze golai golai raikkó na. Zuddó zaile manúic mori zaibo hoiyóre ma baf zetará zaito no de, zetará dhorai no zar, zetará zuddó goitto no sar, ítara gom gorí buzíyon hotá yián. Ken? Doriyar maze mas saito giyé, ki loi? Ki bole? Doriyar maze ki loi mas saito giyé re? Nouka loi, ki loi bái? Nouka loi mas saito giyé. Ó, zuddó zaile more na ki no more, buzái di. Doriyar maze nouka loi mas saito giyé. Mas saito giyé de elakar murubbi ziba asé, íbaye hoódde bái, doriyar maze zaiyóre kiyólla mas sór goi, nouka loiyóre kiyólla mas sór goi? Kiyólla hoi faros né, nouka loiyóre doriyar maze mas saito no zas? Tor dada ziba asé íbaye doriyar maze mas saito giyé de, nouka loiyóre giyé de, mara giyé de dubiyóre. Tor baf ziba asé íbaye nouka loiyóre mara giyé de doriyar maze. Tuáñr sasa ziba asé íbaye doriyar maze nouka loiyóre mara giyé de, tuáñr zaraye. Tuáñr boro bái ziba asé íbaye nouka loi doriyar maze mara giyé. Tuiyo kiyólla doriyar maze zaiyóre mas sór goi de, mara zabi, mara zabi. En hoiyé de íbaye hoódde, moutor malik óilde Allah, maroiya Allah, ziyata goróinna Allah, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mout aiyér dóile górot moriyum, mout aiyér dóile doriyar maze moriyum. En hoi bade musolmanor jomator juwan íbaye hoódde bole murubbi íbare, ó murubbi sáheb, añí ena doriyar maze no zaiyum, añár baf doriyar maze mara giyé de tolla, añár sasa, añár endilla zara doriyar maze mara giyé de tolla, doriyar maze no zaiyum, thík asé. Onor baf hoçé moijjé fusár gorí zettót maze sailé hoóde baba góror maze moijjé de. Onor dada hoçé moijjé, hoóde añár dada e góror maze morilo. Onor zera hoçé morilo, hoóde góror maze moijjé de. Onor boro fua ziba mara giyé, íba hoçé mara giyé, hoóde íba e góror maze mara giyé, zettót maze hoilo. Ó baf, añár baf zettót maze doriyat mara giyé, zera zettót maze doriyat mara giyé, añár dada zettót maze doriyat mara giyé, doriyat one no zaito hoila, doriyat zaile mara zaiyum de tolla. Musolmanor jomaat ol, ó murubbi sáheb, one yó gom gorí sinta gorí sóna. Onor baf, onor dada, onor fua boro fua zettót maze góror maze mara giyé, one aziyattún óite górot no táki, one yó mara zaiba. Hotá thík ki na, naki bethík ki na? Añár baf, añár dada, añár nana, añár attiyo sozon doriyat mara giyé, añí zaile mara zaiyum buli hoór, ei hísabe añí doriyat no zaiyum, thík asé, mara zaiyum de tolla. Tuáñr baf hoçé mara giyé, tuáñr dada hoçé mara giyé, hoçé bekkún górot mara giyé, one kiyólla górot tákon, górot tákile mori zagói. Thík né bethík? Ei hísabe tóile buzá giyé de, ere oçé zaile moribo, ere zaile moribo, en hono hotá nai. En hono hotá nai. Allah zar mout raikké, ziyót moribo, iyót moribo, zetunot mara foribo, etunot mara foribo. Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت", fottek zon moribo de yiánor maze hono sonde nai. Hono kiya zodi zorra foriman zodi sonde goijjé de óile, manúic íbar bútore iman no táibo, furut gorí soli zaibo. Moribo de yián sonde nai, moriyum de hámaha. Hone hone no moriban sai. Moriban no unde ekkún at tuli. Honikka zodi no tule de óile íbar bútore gondogol asé. Abar arekkán hon, Allah arekkán hor, ken? إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mout zodi aiccé de óile 1 minit age no óibo, 1 minit fore no óibo, musolmanor jomaat ol. Onorar bútottún 1 sekend age otóba 1 sekend fore gorí faribo de hono manúic asé né? Asé né? Faribo né? Naki onora to ken tiri gun fariban? Ar gan 1 sekend anik fore gorí fariba né? No faribo to. Tóile moriba de yián to sonde no tar dóri. 1 sekend age fore gorí faribar zodi goron name zodi añárálla impossible óiye de óile, osombob óiye de óile, añárar moragan añára cóhidi mora no sai niki? Subhanallah, hon na bái? Cóhid óibolla añára no sai né? Sai to. Musolmanor jamaat ol, sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ore moutore bilkul no dhoraito. Añí ayat foijjí de, Allah pak Porwardigare alome formadde, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة." Honó mumin morotfuallá, honó mumina maiyafuallá bóliyore odikar nái. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Allah pak forwardegar alom, Allar nobiye zodi honó ekkán fáisala goijjé dé óile musolmanor jamaat, honó imandar morotfuallá, honó imandar maiyafuallá honó dóronor opcon no táke, honó dóronor ektiyar no táke. Allah zeén hoiyé eén mana foribó, Allar nobiye zeén hoiyé eén mana foribó. Añára mone goijjí dé musolmanor jamaat, zuddót zaile manúic mara za, górot zaile mara no za. Endilla zetarattún dárana asé, tarallá bóli uggwá hádis boyan gorír, ebarot no gorír. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Makkattún hijrot gorí baade Modina zai baade 2 hijrir maze, yani hijrotor baade 2 bosóror maze uggwá zuddó óil. Zuddó íbar nam óilde Bodoror zuddó, gozuwaye Bodor hoiyóre zibá zuddó óil. Musolmanor fokkottún zuddó accíl de, zuddó goróinna accíl de 313 zon, kafer accíl de 1000. Kafer hó házar? 1000. Musolman hodún? 313. Kafer abar 1000 óile huzur tará golti dóribo. Kafer 1000 fúl no accíl, kessú hom accíl. Tofsiror kitab ma foriskar asé en hotá. Fúl 1000 no, kessú hom accíl, 10-15 zon, 13 zon ani hom accíl. Musolman hó zon? Ó zubok bái, anin de beci tazir loi mai. Ene Salman Khan iba kende, kende, duan hoto diya, boyos hoto de, ho hijri, ho Ingrazi to din fusá dile, tokor, tokor hoi gelo to. In fusá dile kessú hoi na re. Musolmanor foila zuddor nam ki nam? Gozuwaye Bodor. Ekkán hotá foriskar gorí di. Allar nobi zodi direct ki goijjé dé óile, sáhaba keram ókkolore loiyóre zuddor moidanor maze zuddó goitté giyé dé óile, tare Arobi bácar maze gozuwa bóli hoó, ki hoó? Gozuwa hoó. Allar nobi no za, sáhaba keram ókkolore fathai, en zodi óiye dé óile, tare soriya bóli hoó. Tare ki hoó? Siriya no, soriya, soriya bóli hoó, sinor uore zobor. Soriya bóli hoó. Allar nobir onor Mokkattún hijrot gorí Modina zaiyóre onor gozuwa óiye dé ek rewayot onuzayi 23, hoó bái, 23, 23 gozuwa óiye. Ar ek rewayotor maze asé dé 27, hoó, 27 zuddor maze Allar nobi direct házir. Moijjé né? Amar deka moijjé né? To zuddó zaile manúic mori zaibo hoó de. Allah añára bekkúnore buzó, buz dan goró, amin hoón. Dui nombor, soriya óilde 44, hoó. Mane matar kiya? 44. 23 ar 44 bekkún milaile hoó. Tofsiror kitabor maze leká asé, gozuwa ar nobiye no za, cúdu sáhaba keram ókkol giyé, bekkún milaile 60 goijjíl hoó de, subhanallah. 10 bosóror maze, 10 bosóror maze 60 zuddó goijjé. Subhanallah, hoó bái. Mera lad de. Ere bútottún foila zuddó ki nam? Gozuwaye Bodor. E Gozuwaye Bodoror maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam direct gil. Musolman accíl de 313 zon, kafer accíl de korib korib 1000, 10, 15, 13 zon ani hom accíl. Ebar aiyó, abar 3 nombor hijrir maze, 3 hijrir maze, yani hijrotor baade 3 nombor bosóror maze Gozuwaye Uhud óiye, ki óiye? Gozuwaye Uhud, Gozuwaye Uhud ziba asé, ibar maze musolmanor fokkottún zuddó accíl de cúdu matro 700, ho cót? 700. Kaferor fokkottún accíl de 3000. Ho házar? 3000. Allahu Akbar. 3000. Gozuwaye Hóndokor maze musolmanor fokkottún accíl de onor 3000, kaferor fokkottún accíl de 10,000. Kaferor fokkottún ho házar? 10,000. Ar uggwá boro zuddó óiye, ibare gozuwa no hoó, baáze kiyé Gozuwaye Mouta en hoó, iba kintu gozuwa hoile ocúddo óibo. Tofsiror báca onuzayi. Kintu baáze kiyé enor juab diye. Gozuwa kiyólla hoiye? Hóde Arobi ókkole cúdu cúdu toluwar loi toluwar loi maramari óile, kaman loi kaman loi, silhanda loi silhanda loi maramari óile, musolman ar de kaferor mozkane ók, otóba musolman musolman ók, otóba kafere kafer ók, endilla yiánore Arobi bácar maze gozuwa buli hoó za. Ki hoó za? Gozuwa hoó za. Kintu tofsiror bácar maze Allar nobi direct zuddó ibar maze házir óiye dé gozuwa hoó za, ar noóile soriya hoó za. Tofsiror báca onuzayi ibare gozuwa hoó no zaibo. Kintu Arobi ókkolor muháwara onuzayi ibare gozuwa buli hoó za. Gozuwaye Mouta hoile, jong Mouta hoile, Ei jonge Muta zibá asé, Gozuwaye Muta hoilé hon, ei Muta íbar maidé, zuddó íbar maidé, musolman accíl de 2000, ho házar? 2000. Kafer accíl de 2 lak. Kafer hona? Allahu Akbar, no hoiba na ba? Yahá tok ke tafsiror kitabor maidé leká asé de, uggwá musolmanor fisone 60, sózon, sózon kafer foijjé. Nauzubillah, no hoiba na ba? Uggwá musolmanor fisone hozon? 60, sózon. Musolmanor jamaat ol, Gozuwaye Muta ziyán asé, yíanottún añára kessú sobok hásil gorí faijjum, mout hoddé yíane Allah dile óre, noóile no de yíanor proman.